Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj tsoom ywg, cov mov thiab tshua nrog rau cov niam cov txiv. Hnub no kuj tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no thiab. Xws li hnub no qhov yuav los ntsib nej nyob rau saum huab saum cua no yog yuav los tham ob peb lo lus tso rau saum huab saum cua no tau laug lub caij lub nyoog thiab. Yog li ntawd qhov kuv yuav los tham no yog yuav los tham txog li ntawm tus ntxawm Kwm no uas yog tau dag Hmoob Mes Kas li nyiaj uas daim duab uas nws tau tsa sab tes los thov ntawm no yom. Ib tsoom phooj tsoom ywg nrog rau cov niam cov txiv cov mov thiab tshua, tau ob peb hnub no lawv kuj muab hais ua ntu zus los tau ob peb hnub no thiab. Tiam sis kuj tau pom lawv muab tso tawm hais tias nws tau los thov rau lub teb lub chaw hais tias nws yuav ua ib tug neeg ncaj ncees, los yog hais tias yuav tsis dag ntxiv lawm, yog tias nws tseem dag thiab yuav thov kom nws lub me pim ntawd lwj los yog tawg mus no. Ib tsoom phooj tsoom ywg nrog rau cov niam cov txiv, yog li ntawd peb sawv daws los saib qhov video ntawm no ib me pliag me me tso, tom qab ntawd kuv mam li rov qab los nrog nej sib tham txuas mus ntxiv ib tsoom phooj tsoom ywg. Yog mas txwv phom na yom, ces kuv cia li muab tshua kiag ces kuv tias yog li ces muab txwv phom kuv saib soj no yom, ces kuv thiaj muab cov mos txwv phom coj los txeeb kiag ces kuv muab saib kiag ces yog mos txwv phom tiag na, ces kuv cia li ntshai nws os, ces kuv cia li ntshai nws ces kuv cia li tias, koj txiv es yog li koj los teb chaws Amelikas los es koj tseem muaj tej niag mos txwv phom no thiab es yog koj nqa los koj zais los rau theeb ze los yog hais tias koj tab cai nqa los ua dab tsi thiab? Koj puas hnov? Kuv hais tias kuv nug koj tiag tiag os, yog vim li cas koj ho nqa cov mos txwv teb chaws Amelikas los es koj nqa los rau koj cov txheeb ze los yog koj yeej nqa tau yuam kev los los yog koj nqa los ua dab tsi? Qhia koj nyeem caj na, kuv yeej cov mos txwv ntawd tsis, cov mos txwv ntawd tsis yog mos txwv dab tsi na, cov mos txwv ntawd yog cov mos txwv zov teb, kuv nyob pem teb zov teb xwb ces lawv, kuv cov kwv tij ntawm no thiab os, tsis yog kuv cov, kuv cov yeej yog kuv cov mos txwv kuv zov kuv teb pem teb na, es qhia zoo zoo rau koj paub os. Nyob rau kuv lub hnab khaub ncaws kuv zov ntawd mas kuv yeej txog twg ev txog twg os, cov ntawd mas kuv nyob pem teb ces kuv zov teb ces kuv ua teb nyob pem teb nyob hav zoov xwb os, ces cov ntawd mas kuv cov mos txwv ntawd. Kuv cov mos txwv zov teb ces thaum los ces kuv txawm tsis muab thau xwb. Cov mos txwv ntawd yog kuv cov zov teb pem teb xwb, tsis yog cov coj los ua dab tsi li cas, yog tias kuv niam coj los ua ua no ces yeej tsis pub koj paub li os koj niam. Qhov qhia no rau koj, cov mos txwv ntawd yog kuv cov mos txwv zov teb nyob pem teb xwb na, zov rab phom nyob pem teb xwb na, rab phom ntev ntev, rab phom ntev ntev tua cov mos txwv neb aiv xwb os, tsis yog mos txwv thiab coj los muab teeb meem dab tsi rau koj. Yog kuv tsis yog sab npam ham rau koj, kuv niam muab qhia koj. Koj tsis qhia kuv, kuv pom na. Thiab es ua cas koj los teb chaws Amelikas los cas koj ho nqa laib mas? Zoo siab ntau yog ib tsoom phooj tsoom ywg yom. Yog li ntawd mas cov me poj laib no tos los ho los tsa tes thov, tsa tes tsa taw los thov lub ntuj ho los thov ib tsoom phooj tsoom ywg thiab los yom. Xav tsis txog hais tias yuav txawj ntshai tuag thiab no ib tsoom phooj tsoom ywg lauj. Sim neej no mas yog dag tau luag li nyiaj ntau li ntau es nim no ho paub ntshai tuag thiab no ib tsoom phooj tsoom ywg na, yog li cov me poj laib niam ntiab ntawm no na. Yog li mas ib tsoom phooj tsoom ywg nrog rau cov niam cov txiv txhua leej txhua tus yom, yog li no tsis paub hais tias qhov nws los tsa sab tes los thov no yog nws los thov hais tias nws yuav los ua ib tug neeg zoo no los yog nws yuav los thov nyiaj ntxiv no na ib tsoom phooj tsoom ywg na. Qhov nws los tsa sab tes no mas kuj yeej tsis paub li thiab, mas yeej yog txawv kawg nkaus li. Yog li ntawd mas ib tsoom phooj ywg sawv daws nej sim nrog kuv ho muab xav thiab seb zoo li cas los tej zaum Hmoob Mes Kas lawv kuj yeej chim thiab yom, koj txog qhov tias lawv tau muab cov mos txwv coj los rau cov me nkauj Hmoob Nplog los yog hais tias cov me kas lis uas txawj dag nyiaj no tau pom lawm ces ze ze lawm ntag las cov me phooj ywg las, ze ze li yuav ua li me nij lawm ntag lauj. Yog zoo li no na, kom sawv daws ho muab xav thiab seb. Thawj zaug los ces yuav pom nqa nyiaj los yom, zaum ob ces yuav pom nqa mos txwv los lawm ntag lauj ib tsoom phooj ywg cov me poj laib no na. Tej niam tej txiv yug tau los zoo ntsej zoo muag zoo tes zoo taw, ho yuav los mus siv lwm me tswv yim txawj dag luag tej nyiaj noj no ntag. Ces yog li ces lawv thiaj muab cov mos txwv no coj los qhia rau ntag, zoo li qhov Pis Tas sob ua video Pis Tas, movie Pis Tas uas kuv tau muab tso los ntawd yom. Ces yog li ntawd ces lawv kuj pib ua tshwm zuj zus lawm thiab ntag na cov kwv cov tij na. Mas yog li xyov tom ntej no mas tus txuas ntxiv tom ntej no mas xyov yuav yog leej twg os. Yeej yog ib qho hais tias txaus ntshai kawg nkaus li na cov niam cov txiv na. Luag hais tias zaum no tsis ntshai tuag ces muaj xwb ntag no. Yog li no tiag, yog ib ces muaj ob ces tuag xwb no. Yog li no ces tam no ces cov me poj laib no ces los poob ze ze lawm ntag las tsis no na. Kawg lawv nqa cov mos txwv coj los rau saib lawm ces tsis ntev no ces yuav pom lub me ntees thiab tiag zoo li no na. Cov niam cov txiv nrog rau cov phooj cov ywg yom, yog li no mas peb sawv daws kuj tau los pom li nws tau tsa sab tes los thov no thiab mas cov niam cov txiv, nyob li ntawm kuv mas kuv xav muab tham kiag hais tias tsis tsim nyog peb tej me ntxhais los yog leej twg tej ntxhais los ib yam nkaus li, tsis tsim nyog yuav los mus dag Hmoob Mes Kas npaum li no lawm. Vim rau qhov tsis yog hais tias ib tug dag xwb, tus twg los yeej yuav yog tus dag ib yam nkaus li. Mas kuj ua rau hais tias Hmoob Mes Kas no kuj yeej tau cem peb thiab, yog thaum nws cem lawm nws li yuav tsis cem hais tias tus twg tus ntawd xwb, lawv yuav cem hais tias tag nrho ib tsoom Hmoob Nplog no mas txawj dag tshaj plaws li no ces kuj yog hais tias peb kuj ho tsis tau dag thiab ces cuag nkaus li peb yeej kuj yeej npau npau taws rau tus neeg dag ntawd thiab ces cuag nkaus peb yeej yuav tsis pab nws thiab no na. Ib tsoom phooj tsoom ywg nrog rau ib tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus yom. Ces yog zoo li no ces thaum hais tias tau lub koob lub npe dag no ces peb thiaj sawv daws los tawm tsam thiab sawv daws thiaj tau los hais los ntuas los yog tias tau los cem rau nws thiab no na. Yog li tej zaum peb ho hais tej lo lus ho siab nws lawm los kuj ho txhob chim thiab vim yus yog tus ua txhaum lawm ces lawv cem me ntsis los yus yuav tau ua thiab. Ho yog tej lo ho hais tias yog los yus yuav tau khaws pauv yus tus kheej thiab yus yuav tau coj los coj rau yus lub neej yav tom ntej thiab es kom yus ho ua tau ib tug neeg zoo rau lub teb lub chaw los yog sawv daws thiab. Ua neej nyob no yeej muaj ib leeg ua ib qho txhaum tiam sis mas luag ho tsis ua qhov hais tias kom rau lub teb lub chaw yuav hais ua ntu zus zoo li uas cov me poj laib niam ntiav uas sawv daws kuj yeej tau muab hais ua ntu zus los ntawm no thiab. Mas yog li no kuv thiaj li xav muab tham rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj tsoom ywg cov mov thiab tshua hais tias yog li no nws kuj tau los tsa sab tes los thov no lawm, yog tias nws thov zoo los kuj xav kom nws ho tau txoj kev zoo mus yav tom ntej thiab ib tsoom phooj tsoom ywg peb yuav los yuav tau ho xob cem nws thiab peb los yuav tau los pom hais tias nws los thov lawm ces peb yuav tau zam lub txim rau thiab no na ib tsoom phooj tsoom ywg cov mov thiab tshua na. Ho yog hais tias nws ho los tsa tes rau es yog los tsa hais tias tseem yuav dag thiab los tsa nim no tsis yog los tsa thov zoo, nws tsis yog los tseem yuav los thov nyiaj tseem yuav los thov dag ntxiv no ces hais rau nej hais tias thov kom nws tsuas ntsib txoj kev phom sij los yog qhov phem qhov tsis zoo uas raug li qhov sawv daws tau hais hais tias nws tau lav hais tias yog tseem dag thiab ces thov kom pim lwj los yog paum tawg mus. Yog li ntawd yog nws dag ces thov kom muaj tseeb li qhov uas nws hais ntawd thiab ho tseem dag thiab ces nws yuav poob txoj kev phom sij zoo ib yam nkaus li uas tus Muam Me Nij uas tus ntxhais hu nkauj uas nyuam qhuav tag sim neej tau ib ob lub hlis no thiab no na. Mas ib tsoom phooj ywg, kuv xav muab tham kiag hais tias ntawm lub txim ces peb txhua leej txhua tus yuav muab tham los tso tseg li no rau tus ntxhais ntawm no los yog tus muam ntawm no thiab, es kom nws ho coj mus xav rau hauv ncoo kom siab siab thiab ho muab xav es ho tig los ua ib tug neeg zoo thiab. Tsam ib me ntsis ces ho poob txoj kev phom sij zoo li uas tus muam Me Nij thiab ces ntshe yuav muaj txoj kev uas tu tu siab rau nws thiab tej niam tej txiv yuav yog tus uas xiam roj xiam ntshav los yog xiam nyiaj xiam txiaj tu nws thaum me los ces tej zaum tej laus ho yuav chim chim rau peb cov uas Nim no ib tsoom phooj tsoom ywg uas tau muab nws coj los hais ua ntu zus rau saum huab saum cua los yog hais tias rau saum YouTube no thiab no na. Ces yog li no kuv thiaj yuav muab tham kiag ncaj qha mus rau sab teb chaws Amelikas los yog nyob rau lwm lub teb chaws kom nej nrog paub thiab nrog hnov no na. Hais tias yog nej yuav los rau sab teb chaws no, nej yuav los tham cov hluas nkauj los yog cov ntxhais mos ab nyob rau sab teb chaws no no mas nej yuav tsum tau nws ib lo lus uas kom hais tias nws los lav li uas tus me ntxawm Kws ntawm no los yog ntawm no nws tau los lav rau sawv daws hais tias, yog hais tias nws tseem khwv lub siab phem es tsis hlub nws tus hluas nraug ntawd thiab nws tseem xav hauv lub siab tseem xav txog nws tej hluas nraug thiab no mas thov kom uas lub pim kub hnyiab kiag thiab kom lub pim lwj kiag no mas nej mam li los tham na ib tsoom phooj tsoom ywg uas nyob rau sab teb chaws Amelikas na. Thaum twg yog nej tham lawm ib tug uas nws cog lus khov npaum li no lawm no ces nej mam li ok thiab nej mam li los saib nws thiab nej mam xa nyiaj los na ib tsoom phooj tsoom ywg na. Ho yog hais tias tsis muaj tus cog lus khov npaum li no ces nej tsis txhob qaug quav rau thiab tsis txhob xa nyiaj los na. Yog li no thaum twg muaj ib tug nws yeej tau lav khov khov hais tias yog tseem khwv ua lub siab phem li ub li no thiab tsis tham tseem dag thiab ces kom lub pim kub hnyiab kiag no mas nej thiaj li mam li hlub os ib tsoom phooj tsoom ywg uas nyob rau sab teb chaws Amelikas na. Mas yog li no kuj pom tau hais tias ib tsoom me uas nkauj Hmoob Nplog dag dag ntawd kuj muaj qee leej kuj tau los lav khov kawg nkaus rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau hnov thiab. Mas yog li no thov hais rau ib tsoom niam tsoom txiv los yog cov phooj ywg mos thiab tshua peb ho mam li soj qab taug lw seb tus me ntxawm Kws no los yog hais tias cov neeg uas nws tau los cog lus li tus ntawm no no, seb nws cog lus tau lawm nws ho ua puas yuav tau li qhov nws ua ntawd thiab no na. Vim rau qhov hais tias tej zaum ib txhia mas nws lam cog lus xwb, kom sawv daws xob hais nws lawm xwb, tej zaum nws ho tsis ua li nws cov lus cog thiab no. Mas xav kom qhov tseeb thiab cuav no mas yuav tsum saib seb nws tom ntej no nws ua puas tau li qhov nws tau cog lus rau lub ntuj los yog daim av thiab rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws tau nrog pom thiab no na. Mas yog li no thaum kuv kuj los ntsib nej li no xwb, kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus yuav pab txhawb nqa kuv thiab ho pab tiv tam kuv los yog tsa ntiv tes xoo thiab foom kom sawv daws tsuas muaj txoj kev ntsib, foom kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Lub xyoo tshiab no kom sawv daws khwv dab tsi kom tau dab tsi, khwv nyiaj kom tau nyiaj.